Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kujibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goshani Kudi usaruga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Mabwino tikulandireni pa wireless ya Times lero lachitatu mu programu yathu yotsiriza msabatayi ya kulinji imene timakhala tili pano ndi nkhani zosiyanasiyana zoti tikambirane zimene zikukhudza dziko lathu m'magawo osiyanasiyana kaya ni magawo moyo chitukuko chuma ndi zina zotero. Ine ndi Benedetta Chiwandamiya. Sabata ino kapena nene kuti lero pamene tikumaliza programu yathu ya kulinji mu sabatayi tabweranso ndi nkhani ina yofunikira kwambiri, nkhani ya mawanja ena mati mabanja. Chichewa ndi kachilankhulo kovuta kwambiri ngakhale kamaoneka ngati kuti ndi kachilankhulo kamene timayankhula tsiku ndi tsiku. Nkhani imeneyi ikuchokera ndithu kuti posachedwa apa bungwe la National Registration Bureau NRB linatulutsa ndithu chikalata chowunikira kapena kuti kufotokoza momveka bwino kuti kodi mabanja ovomerezeka ndi ati malingana ndi malamulo a dziko lathu lino la Malawi. Ndiye komano ku mabanja ambiri nkhani zimene zinso zinabweretsano kuti kodi nanga ifeyo mabanja athu amene tiliwa ndi ovomerezeka kapena ayi. Ndili ndi Innocent Mphongolo mu studio muno, komanso tikhale ndithu ndi Norman Flat kuchokera ku National Registration Bureau amene ndi mneneri wa kumeneku ndithu kuti atiwunikirenso ziwiri zitatu malingana ndi chikalata chimene anatulutsa kuti tikamati banja lovomerezeka ndi malamulo a dziko la Malawi tikunena liti. Tikhalenso ndi Moses Mkandawire amene osewa ndithu alikale pa line, tikhale tukambirana nawo amene akuchokera ku Church and Society. Banja limayang'ananso nkhani zimenezi za mipingo komanso madera kuti kodi society yathu imazindikira motani nkhani za banja nanga tingazifananize bwanji ndi malamulo kuti zonse ziziyendera limodzi. Komanso tikhale ndithu tilinso ndi atolankhani athu amene akhale akuyenda m'maderamo kumvanso maganizo kuchokera ndithu kwa Malawi inu ake Matilda Majawa, Mese Matonga komanso Fales Ntambo. Ndi Innocent, tiyambire pamene papa nkhani chikalata chinatuluka kuchokera ku NRB chofotokoza kuti ayi tikamanena za banja tikukamba ABC koma m'madera tikudziwa kuti mabanja alimo ndithu magawo osiyana makategori ndi ambiri kuposa amene mwina NRB inafotokoza. Koma tiyambe kumvera kwa iwe kuti chikalata chimene chinatuluka unachimvesesa motani tisanapiteso kwa Norman Flatira kuti nawonso atiwunikire kuti kwenikweni banja ndi chani fuka ena titapezeka kuti sitili babanja koma kumaona ngati tili babanja m'maderamo. I think nkhani imene yamakamba kwambiri ndi nkhani ya ukwati. Nkhani ya ukwati kuti pali maukwati amene amachitika ndi ndondomeko zake. Dziko lino limavomereza maukwati motsatira ndondomeko. Nthawi zina amene ukufotokozeramo munthu utamaona ngati kuti yayi unapanga ukwati zonse ndizabwino bwino tikusiyanisa ili nemati banja koma nkhani ndi ukwati chabwino kuti ukwati uno ndio umene umakhala kuti mwina kupita ku banja chabwino. Zinthu izizi mwina zimazaoneka zophweka anthu akamangozifotokoza chonchi koma pamazatha kukhala ma issues ena amene amakhala legal. Mwina anthu afuna usiyana banja kuzapezeka kuti akuzana kuti inu simunda silina banja sibukufunikanso kulimasula ya ilili panalibepo banja kapena mwina wina watisiya pali nkhani mwina zoti anthu agawane mwina ziwiri zitatu upeza tati ili tu mwina mmene malamulo alili sina libanja. So NRB imafotokozera kuti mwina mukuona kwa malamulo a dziko lino akamati undu ukwati amatanthauza kuti chani ndi amafotokoza kuti ayi pali zinthu zingapo zimene amayang'ana. Wani
anafotokoza kuti tikamakamba za ukwati umadalitsidwa not kudalitsidwa koma ukwati umavomerezeka pa ndondomeko zitatu civil, traditional, komanso religious. So ndizi chomapeza ena apita ku church akadalitsa ukwati, ena apita kwa DC akukamangitsa ukwati, ena apanga wa mudzi timati tradition amene onso akapanga ukwati. Ndi amafotokozera zinthu zimenezozo. Komano panabwera zinthu zina zona kuti malo onopangira ukwati amene onso akupangano determine kuti mwapangazo ndi zenizeni kapena si zenizeni. Malo opangira ukwatiwo ena masiku ano zalowa fashion, anthu amatengana kupita ku timati chani garden, akupita akapanga ukwati ku garden. Pali nthawi imene munthu amenera apemphe apasidwe chilolezo kuti akapanga ukwati ku garden. Ngati munapita akapanga ukwati ku garden musanapeze zilolezo zimenezo kumene ukwati palibepo. So ndi zinthu ngati zimenezozo zimeneno NRB atazifotokoza tinaona kuti pamasambanchezo panali koke anthu amakamba ndithu zambirimbiri. Ndi timaona kuti nkhani zimenezi atikhoza mazoona mwina mokhanga ndimozipeputsa, ena tulota wavuta, ena kuona kuti akhanga ndeti tikayambireso kodi anthu amene anapanga akunena kuti malo amene ngati machechi akuyenera kukhala olembetsedwa, akhale ndithu kalembetsedwe kake so kampingo kakhale kotere. Masiku ano kwangobwera mipingo pombwerekete mipingo yambirimbiri kumanda bwa kuti uso kuti mukuti amene wawanso akapanga akadalitsa makwati ngati amene acha mwina makwati amene acha ni makwati osavomerezeka. Ndeti mafuna kuti Amalawi amvetsetse adziwe kuti kodi izizi ndi zotani, ndifaketi ndi makosana awiriwa kuti atithandizire magawo amene. Chabwino ndiye pa line tili ndi Norman Flatira amene ndi mneneri wa bungwe la National Registration Bureau. Aflatira mwadzuka bwanji? Tadzuka kakumeneko bwana Madam Benedetta. Inenso ndadzuka bwino ndithu. Nkhani ndi imeneyi choyambirira tifuna mutatiwunikirako kuti tikamanena za maukwati ovomerezeka kwenikweni mwina malingana ndi malamulo athu tikuyang'ana magawo ati ndi ati. Zikomo kwambiri. Choyambirira amene akutimvera komanso Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti maukwati mdziko muno amene anali referee kapena kuti amene anali woyendetsa kuchita regulate anali a registrar general kufikira mwezi wa September chaka chatha pamene lamulo linasinthidwa, lamulo la maukwati amati Marriage, Divorce and Family Relations Act. Lamulo lili linasinthidwa chaka chatha ndi aphungu ndi kuchotsa a registrar general kapena kuti office ya registrar general kuyikapo a director a NRP kapena kuti NRP kukhala bungwe limene likuyenera kumayang'anira ndi kuyendetsa ntchito za maukwati m'dziko la Malawi. Iye kuyambira mwezi umene wa September takhala tikulumikizana ndi a registrar general kuti atipatsire bwinobwino ntchito iyi, ndipo panopo tikhoza kunena kuti atipaka angakhale pali ziwiri zitatu zimene tikadalumikizana nawo tipatsire. Ndiye tikuyamba tsopano kugwira ntchito yoyendetsa maukwati ngati NRB. Choyambirira chinali kuwadziwitsa Amalawi ndipo tipitirira kuwadziwitsa kuti kodi tikamati ukwati ovomerezeka mdziko muno tikunena chani. Ndiyamikire amphongolo kuti anafotokoza mwatsatanetsatane mwa chidule statement imene tinatulutsa. Timafuna tiwawuze kuti ukwati ndi chinthu chofunikira mdziko muno ndipo chili ndi malamulo ake amene ngati dziko limayenera kuti akhalepo ndipo anthu aziwatsatira. Poyamba adziwe anthu kuti NRB tsopano ndi imene kuyendetsa ntchitozi. Kachiwiri kodi ukwati ovomerezeka ku Malawi ndi maukwati ati. Maukwati walipo atatu ananena kale amphongolo. Ukwati wa kwa DC, ukwati wa ku chipembedzo kapenanso ukwati wa chikhalidwe customary marriage kapena traditional marriage. Maukwati onsewa ndi ovomerezeka ndipo pali zimene amatata kuti ukwati wochitike.
komanso timafuna tiwadziwitse anthu kuti ukwati sumangotheka pamayenekera kuti pakhale chidziwitso chomangitsa ukwati chimene ndi masiku 21 kuti ukwati uchitike. Ukwati wa mtundu wina uliwonse kuyenera kutenga ndondomeko yotero. Komanso tikuwadziwitsa anthu kuti malo amene amamangawo timamangiramo ukwati amayenekera kukhala ndi license kuti malo awawa ndi omangitsa ukwati. Section 11 ya lamulo limene la maukwati. Komanso ndiwadziwitse ndipezerepo mwayi ngakhale sitinazilembe bwinobwino mu chikalata chathu chimene press statement kapena public statement. Section 5 ikupereka mphamvu ku bungwe la NRB kuti litulutse mndandanda wa anthu onse amene akumanga ukwati mdziko muno, ndipo zimenezi tikhala tikuzitambasula bwino kutsogolo kuno tikamakumana nawo ma stakeholders onse ankhani za maukwati. So achidule ntchito za ukwatizi ndi zoyendera ndi lamulo, ndipo Amalawi komanso onse amene amagwira ntchito zimene za maukwati akuyenera kudziwa ndi ukwati uli ndi malamulo sumangochitisa wawa osatsata. Chabwino ndiye mwina mwachidule ufuna kumva poti tsopano zili ku ofesi yanu tikayang'anano ndi ma requirements amene mwakamba makategori a ukwati ovomerezeka. Tikayang'ana pa Malawi wanja ambiri pakadali pano akufikira ma requirements amenewa kuti ndi maukwati ovomerezeka. Tafotokoza kuti mitundu ya maukwati ilipo itatu. Ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ambiri ali mitundu imene itatu. Koma nkhani yayikulu pamene yagona ndiyo kuti kodi ukwatiwo uli ndi certificate yoyenerera ya kuboma. Pamenepa ndi pamene ifeyo ayena tufuna tilimbikitse. 1 ukwati umene unachitika kale tufuna tike ndondomeko kuti anthu abwere adzaulembetse ukwati umene uwu. Tikhale ndi system yokhazikika ngati dziko yokuti anthu akachita ukwati ma details awo akhalenso mu system. Munthu akasangokwatirana ngati ine ndi Alice koma ifeyo ndi Alice mu system tizioneka kuti ndife banja kapena ndife amene tidakwatirana. Nthambi imeneyi ndimene imasowekera kwambiri. Ndi NRB tikubweretsapo ndondomeko imeneyi popeza tilikale ndi system yayikulu ya nzika zonse mdziko muno. Tikufuna kutsposileka kupita kutsogolo tichite deploy system mu dziko lonse lino kuti ukwati ukachitika anthu azidziwika mu system. Amene adakwatirana kale tidafotokozera ndondomeko imene adzatsate kuti nawonso akhale mu system imeneyi. Ngati ineyo ndakwatirana ndi mkazi wanga kalekale nanenso ndilowe mu system imeneyo ndizidziwika ndi boma. Boma lithe kukhala at a particular point boma lingopanga click a button ndikutulutsa list ya anthu amene adakwatirana kuti tithe kupanga chitukuko mosavuta pogwiritsa ntchito data kapena kuti ma records a anthu amene adakwatirana. Chabwino ndibwerenso kwa inu koma Innocent ufuna kuyikirapo ndemanga. ndifuna ndifunsefunso kwa Flatira kuti akunena kuti iwowa ali ndi database imene mwina tinapanga zaunzika ndi zina zotero. Nkhani imene imavuta mwina kuno ku Malawi kapena imakambidwanso kwambiri kuno ku Malawi imabwerapo nkhani yokhudza munthu kukwatira akazi awiri kapena munthu kukwatira akazi atatu. Kodi lamulo limeneli zimene zikuyang'anira nanga zitapezeka kuti mwina ine bambo ndikuoneka kuti ndili pabanja then pabweranso wina system jaonetsanso mwina izipanga red flag, what will be happening in case of zinthu ngati zimenezo zoti ine ndikuoneka kuti ndakwatira kawiri kapena kafolo. Mwina mongoonjezera nanenso ndimafuna zinena kuti tsono tikayika pantunda list imene kuti okwatiwa ndi awa ena asathamanga kuti ayi privacy ndi zina zotero ku court injunction. Aflatira pamene pali zinthu ziwiri mwapanga raise issue ya kodi ukwati nkhani ya mitala
kodi ipangidwa bwanji. Tinafotokoza koyambirira kuja kumaso mphongolo nanena apo kuti maukwati alipo mitundu ingapo. Ukwati wina uliwonse uli ndi malamulo ake. Ukwati wakwa DC lamulo lake ndilokuti mkazi mmodzi mwamuna mmodzi. Ukwati wakuchipembedzo umatsata zimene chipembedzocho chimanena. Terekeze chipembedzo chodziwika bwino ndi Chisilamu chimene chimalonda ndikuti mitala ku chipembedzo cha Chisilamu zovomerezeka. Choncho lamulo la maukwati kuvomerezanso zimene zizi. Ndekuti mu system mwathu mudzakhalanso kuti tayika zimene zizi kuti kodi ukwati wachitika ndi ukwati uti, ndi ukwati waku chipembedzo nanga chipembedzo chake chipembedzo chanji. Ndekuti tidzatsata kuti tayika maparameters amenewo kuti zizilola ngati munthu wapita kwa DC as long as tayika ID number ya munthu wa mamuna ikusonyeza kuti azindikale ndi mkazi, ndekuti ukwati umene uchonso udzamangidwa malinga ndi malamulo au kwati wa kwa DC civil marriage. Tayika zoti ukwati wa chipembedzo kuli kukatolika iweyo zikusonyeza kuti ulilikale ndi mkazi, anzathu ku katolika adziwitsidwa kuti uyutu ali ndi mkazi kale apa sakuyenera kumanganso ukwati wina. Ndikuti zimene zizi ndi zimene zizenera kuti zizichitika malinga ndi lamulo limene lili. Ndetibwere kuti mwatchulapo kuti system idzathandiza kuonetsa anthu amene ali maukwati. Sikuti lero ndekuti tidzangotulutsa listi kuti titulutse malawi muno anthu amene ali maukwati. Ayi, ndondomeko ya data imene timasunga ifayenera biti imene otsatira nkhani zoteteza information ya anthu, data protection. Choncho ndondomeko imene ikufunika maosiyanasiyana. Terekeze pali mkangano wa mafumu wa ufumu, ndekuti abwera atipempha ena biti thandizeni kodi wa ufumu ndi ndani. Nkhaniija itsatira ndondomeko yake atenge chilolezo ku khoti ka ku polisi kuti tione kuti pamene pakufunikira thandizo loti list ya mabanja ithandize ndi pati. Terekeze tifuna tigawe zinthu chithandizo cha kumawanja kumabanja, ndekuti list ya mabanja itafunikira pamene popo. So sindikutanthauza kuti tizidzangoti nthawi ina iliyonse titulutse list iyayi. Nkhani ya mabanja kusunga mbiri ya maukwati mdziko imathandizira pa chitukuko chosiyanasiyana, ndipo pa nthawi imeneyoyo imene yafunikira ndandandauko ndi pamene uzidzagwira ntchito, osati kungotulutsa pamene tafuna kuti tiaonetse kuti afunatira ndi mitala ndetitulutse list. Ayi, sizikhala chonchoyi. Ena ndi bungwe imodzi yofunikira kwambiri pa nkhani ya data protection. Ifa ndi amene tikusunga data yambiri ya anthu Malawi muno, ndipo tikuphunzitsidwa kuti lamulo la data protection lanyiwani, koma tikuphunzitsidwa mmene tingamagwirire ntchito ndi information yokhudza anthu onse mdziko lino la Malawi. Chabwino, ndithokoze kwambiri potiunikira magawo amenewo. Moses Mkandawire, nanunso muli pa laini, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyo mwayimva anzathu ngati a Church and Society, mwina mungatipo chani? Tikudziwa kuti gawo lina la maukwatiso ndi kuchalichi, komanso maukwati amakhalanso kuti akuchokera ku madera. Ndi ndondomeko zatsopano zimene zabwerazi, mwina choyambirira ndemanga yanu ndi oti chani? Choyambirira ndifuna ndingokonzako pang'ono. Munthu ninapuma ku Church and Society ndiyendera machita comment ngati social commentator olo kapena ndikuyimira bungwe limene timati Nyika Institute. Chabwino. Choyambirira ine ndithokoze kwambiri imene afotokozera nomanfulatirawo mabungwe la NRB. Malawi tiyenera kudziwa kuti konseku mbuyoku timayendera dira mulo limene madzera kwa registrar koma pakali pano mene parliament yathu itachita approve kapena kuchita mpeni lamulo pabwera lamulo lanyiwa limene afotokoza anzanga
pafunika wanu kuti amalawi tonse timvetsetse kwambiri kuti panopa anzathu amene atatiyendetsere kwambiri nkhani za maukwati kulingana ndi information imene afotokoza Fulatira ndi a National Registration Bureau choyambiriracho. Koma poti amalawi ambiri sakufa kudziwa pafunika ndithu tibati civic education tipeke uthenga kwa amalawi mu ziyankhulo zosiyana zimene amalawi amayankhula nchofunikira kwambiri. Ndipo tiyankhulo ngosintha kumene mpovuta kuti chaka chomwechi kapena zaka ziwiri zitatu zinthu zizitheke number 1. Number 2, pamene maukwatiwa tikwadziwa mmene afotokozera anzagawo kuti pali ukwati wa DC, ukwati wa kumipingo yosiyana komanso ukwati wa ku miyambo kapena timati mpuko uwu ndi ukwati umene ukuchitika kwambiri fama midzimu tikunena chilungamo munthu amene anganene kuti ukwati wa baba wanga ndi amayi anga uli chikalata ndi mmene umudziko anavomerezerana chifukwa kumakhala kuti kuchimuna pamakhala munthu wayimira kuchikazi pamakhala munthu wayimira. Izizi ndi chikhalidwe chathu kati samala. Kopano ndinena kumipingo sikuti umangobwera basi tsiku lomwelo munthu ndikukwatisa ukwati wako ayi kumakhala ndondomeko yake ndithu moti kumipingoko wani amatha ndithu wanu ukalembetsa ukwatiwo akuchimuna kapenanso akuchikazi. Komanso akumpingo makamaka azitsogoleri azibusa amatha una tuchabwino mmene mwateremu tifuna tidziwe kuti kumudziko zavomerezeka komanso sikuti zimangokhala pompo pamakhala amene timati pa Chingerezi ma announcement yoyamba amaneneratu ndithu mchalichi kapena kachisi kamujani pamakhaso announcement yachiwiri pamakhala tsiku linaso kapena sabata ina pamakhaso pamakhala ma announcement atatu kuti ukwatiwo utheke ndi amanena asofusa ngati pali munthu wina amene akudziwa kuti anthu awawa asakwatirani abwere kumpingoko ayakhulane ndi abusa kapena akuluakulu ampingo ngati pali chifukwa china chilichonse sekuti zimangochitika kuti basi tsiku lomwelo akusabuli kuti ayi vutonso limene lilipo kumalawi kuno limene tiyenera kufotokoza sikuti ndikunyoza mipingo ina imene anenera anzanga Fulatira pakhali mipingo yovomerezeka ndi dziko vuto limene timakhala nalo ndona kuti wina aliyense kuti dzina la Yesu libe malire ungomva kuti amosi simpatawire na usayamba mpingo wawo kuti mpingo wina sanachiti register ndipo kenaka mpingo wina ndikukula ka mwantundu wanji nawonso kumayamba ife timakwatisa maukwati ayi ndipemphe ndithu mipingo yosiyana kuti tiyeni tiyembetse kuti mpingo wathu ukhale wodziwika boma la Malawi kuti tikamapangisa nafeso nkhani ya maukwati ikhale kuti ndondomeko zake zilipo. Afiki izizi uzofunikira kwambiri koma mwinaso nikonekera pomwayi ndi apempha azaka ku National Registration Bureau kuti oka sangathe kufikira wina aliyense chifukwa mwina manambala awo anthu ogwira ntchito ku National Registration Bureau ngochepa maofesi yawo ngochepa chimene angachite pali mabungwe osiyana m'Malawi muno amene timati ma NGO kapena ma civil society amene angathe kugwira nawo ntchito kuti athe kufikira wina aliyense maso pali mipingo yosiyana imene ili m'Malawi monse muno imene ingathe kukhala pansi nafikira munthu wina aliyense kuti panopa pamene tikukana masintha pamene lamulo lathu lasintha tatiyeni amalawi tonse tithe kudziwa titagwiritsanso ntchito pamene radio ndi maledio ena wosiyana kuti amalawi mwina tinene kuti zaka zitatu zobwerazi kapena zaka 4 zobwerazi tikhale tajeta yowuzana mwina ninzake kuti adziwe za malamulo amene alipo panopa ndi ndondomeko zake kuti maukwatiwa akhale ndithu registered kapa customary pa religious kapena office kwa DC. Chomaliza tineneti pano chifukwa tisapereke chipinjo kwa Malawi mmene tanenera kuti pali ma religious bodies institutions enake amatha kulola mitala ngati anzathu asilamu munthu ndikhulupirira kuti Kolani imatha kulola
kuti mpaka na munthu ukhale ngati ukatiri kukwanitsa akazi 4 koma mamidzimu under traditional system kapena miyambo yathu pakunapo mamidzimu kuti munthu mmodzi ali ndi akazi mina 20 kapena 30 zimenezo tithiso kufotokoza bwinobwino kuti zizayenda bwanji chifukwa tikakuonera kuti kwa DC mkazi mmodzi mipingo anthu amadziwa kuti CCP sungakwatembita Roman Catholic sungakwatembita mamidzimu afusano amadziwa koma ukapita mwina chipangano chalichi ino amadziwa kuti ukuku kuti chani kulimitana mmene ndikunena ali mawanja ena ake kuti alikale ndi akazi 30 kapena akazi 50 kufotokoza bwinobwino zikomo kwambiri Mkandawire mwina ndingobwerera mwa changu kwa afulatira nkhani ya mipingo iyi kuti pali mipingo ina ndiyoti inangoyamba koma anthu samadziwa anthu pali njira zoti mwina anthu angathe kumadziwa olungakhale kubwera kwa NRB kumene kudzafufuza kuti kodi mpingo ndiwoti unalembetsa uli ndi zoyenereza kuti ukamanga ukwati wanga ukhala ovomerezeka kapena kuti wa valid. So labwino munga nafotokozera Mkandawire ife NRB tili ndi chintchito chachikulu choyambirira kudziwitsa anthu kuti zofunikira ndi ziti ndipo ndigwirizane nawo kuti tikhala tikuchita engage mabungwe osiyanasiyana komanso tikhala tikufotokoza mwa nthawi yayitali kuti anthu amvetse. Poyankha funso lanu lokuti kodi munthu atabwera ku NRB angadziwe kuti mpingo ndo wovomerezeka. Ku NRB mukaona lamulo limene lili la maukwati limene ndi la Marriage, Divorce and Family Relations Act likufotokoza bwinobwino kuti mpingo umene ukuyenera kuti umange ukwati ukuyenera kuti ukhale uli mulamulo lijamati Trustees Incorporation Act. Ndiye kuti padakali pano mmene tikunenera mpingo umene ukuyenera kuti uzimanga maukwati so pali nkhani ziwiri kumanga ukwati komanso kulembetsa ukwati mwina tikoyo zitambasula bwino mwina koma ngati mpingo ukufuna kumanga ukwati kuti iwo ukhale nawo pa mndandanda okuti ife NRB tiupatse license kumanga ukwati ukhale kuti unalembetsedwa under the Trustees Incorporation Act. So lamulo life sinda amene timayendetsa NRB sitiyendetsa lamulo limeneli ife nathu ndili la maukwatili kuti tingofusa kuti tipatseni chikalata chimene munalandira mutalembetsa mpingo wanu under lamulo ilili. Akationetsa ifeyo talembenso kuti iwo akhale ndi license yomanga ukwati ngati mpingo. So mwina pachikule ndifotokoza choncho. Chabwino Innocent nkhani ndi imeneyo kwinako I think ndibwereranso kwa Mkandawire nkhani izi zone kuti kwina kuti ndi malamulo tili ndi zinthu zonse zofunikira koma kumbali ina tili ndi anthu amalawi ambirimbiri amene mwina amapanga nkumaona ngati kuti zinthuzo ndizovomerezeka khangati kuti information pena pake ndiyoduka ena samadziwa amangokhulupirira kuti angati kuli mpingo tikamanga ukwati bwina zimene ziziso nkukhala ndi zotsatira zinaso tikamayang'ana lamulo limene mene likuonekera lamuloli I think mwina kawiri ukwatita otenga ngati bola awiri feta mvana basi zimenezo ndi zabwinobwino and mwina amene afotokozera apapa ena amanati aine ukwati wanga ndipita ndikamanga kwa DC asakudziwa kuti ukwati kwa DC ndi one man iwo amati andikupita kumene kuku zikhala bwinobwino ena so amati aine ndikapanga wanga wa kuchalichi mwina kena kwa kachoka kumene kwa manga wa kuchalichi atenga mkazi wina apita naye kwa DC zimenezo tukumazana kumapita naye kukusiyana wina apita naye kwa DC wina apita naye kuchalichi zinthu ngati zimene zikuchitika ndipo zikuchitika kwambiri
komano understanding ya anthu kuti ma implications au kwa DC ndi otani akuchalichi ndi otani tradition ndi otani pamene pakuoneka kuti azinthu siziku anthu mwina alibe information yabwinobwino. Chinthu china chimene mwina nditakonde kuti mwina afulatira chifotokoze ndi nkhani ije okudza ku magarden eti yoti anthu anena kuti aine ukwati wanga ndikapanga ku garden basi zatherapo ngoita na abusa azabwera azaone kuti apanga bwanji pena mwina anthu angoganiza tazionapo kuti makandi machali chemu basi abusa lalikira angwaitane tabwerani basi ukwati wanu ndikupanga mwakuti ndikumangaso ukwati wanu tazionapo zokuchitika koma malamulo unena za 21 days chani so I think pali ntchito yayikulu imene anthu tikuyenera tiadziwitse anthu adziwe anthu atsatire akhale nazo chidwi zinthu zichifanira kuti pamawa mene zikuyenderamo azapeza kuti munthu uli panja ukuona ngati uli mkati zimene pena pake zikhoza kukhati zinthu zizi sizabwino zoti lamulo la sintha 2025 kuyamba lamulo lina ndikuona ngati amalawi ambiri iso sakudziwa amalawi ambiri ali pakali pomwe pacha koma anofunsa anthu limene akufunsa apa kunena kuti maukwati afuna alembetsedwenso kodi akalembetsedwa ulere mwina afulatira afotokoza nthawi ina chabwino. Nkhani ndi imene muna mafunso tisanakhangati kuti tazilalitsa ndisanapite kwa mkandawire. Nkhani yoyambirira ndionena kuti maukwati amene muna anamangidwa lamulo ili lisanayambe kugwira ntchito amene wawa ndi kuti akuyeneranso adzere njira zomwe zija zokalembetsedwa komanso kokalembetsedwako kukakhala kwa ulere kapena kolipira. Mbali inayi anthu analembetsa kwa a registrar of course munakamba za handover anthu amenewa akhale ndi chikhulupiriro chonena kuti alikale mu system kapena akuyeneranso kuti apange cheki pali chifukwa taonapo zinthu zikusintha kuti inde munalembetsa uku koma iyi ndi new system mukuyenera kubweranso amene akuyenera kubwera ndi atiwo ndipo ndondomeko zake ndi zotani afulatira fusabwino kwambiri anthu amene ngati ineyo oti ndamanga kale ukwati chimene chichitike ndicho kuti tiyendeza mwatsatane kuti kodi tiyenda motani poyambirira anthu ngati ineyo inonso kumeneko muyenera kuti muchite register ukwati wanu papa ndimanena kuti pali nkhani yomanga ndi pali nkhani yolembetsa ndi kuti inuyo certificate yanu yaboma mudzayilandira pamene mukuchita register mubwera inuyo mayi dandamuna anu malinga ndi mmene tidzafotokozere ku ofesi ya NRB kuti mudzalembetse ukwati wanu tikatero ndi kuti tidzamaliza tikakule chicha ndi kuti kufuna mufileso form bwinobwino kuti tikulowetseni mu system tisonyeze kuti afulatira ndi mayi uje amene wawa ndi banja sipanga choncho kutsogolo kutilengeza bwinobwino kuti ndondomekoke ikhala motere panaliso nkhani imene ananena mphongolo kuti ndifotokoze pa maukwati aku magarden amene wawa ali ndi ndondomeko yake ndipo inafotokozedwa m'malamulo ngati munthu afuna kukapangira ukwati ku garden akuyenera kupeza special license imene imaperekedwa ndi unduna kudzera ku NRB tsopano ndiye kuti tikuyenera tipereke munthu sangangonyamuka kuti ndikukamangira ukwati wanga kunyanja ayi pamenewo pakhale license kuti yapamalopo pamene akukamangira ukwatipo ndiye ndondomekonso imeneyoyo mipingo yonse chifukwa nthawi zambiri anthu amadzera ku zipembedzo kuti ayi malo moti andimangitsire ku chipembedzo ndionera tilembetsa uku koma tikadalitsira pakuti zimenezo zoti kambirana nawo onse okhudzidwa kuti akuyenera kutsata ndondomeko angakhale kwa DC amadziwa kalenso kuti ngati munthu walembetsa ukwati kwa DC kena kwafuna kuti ukwati umakamangitsidwire pa garden ngati wadzera ku ukwati wa civil zimenezo zamazidziwa kale ndondomeko yake yotsata kuti timayenera kupanga chonchi ndipo pamayenera kukhala license amakhoma ndi amene akumanga ukwatiwo atiyerekeze kuti ukwati timayenera kumangira ku full garden kenako talembetsa tatenga special license kenako tikufuna kusintha kuti matichoke ku full tipite ku bingu ndiye kuti tiyenera kutenganso masiku ena 21
aku Bingu Stadium kumene tikufuna tipite nawo kwati wamene tasintha ucha malamulo ali choncho ndithu ndichifake tikuna kuti tinene mobwereza kwa Malawi kuti adziwe malamulo athu kenako tiyambe kupanga regulate bwino monga mmene tene pangira regulate maukwati chabwino chibodzi chokha ati banali fundo ya chini munafunsafunso kuti pali ena amene analembetsa kale alikakhalaka kwa registrar general kuti ukwati wawo kovomerezeka kuti anthu amene woti auchite motani mafuna kuti anzanga afulatira akanafotokozaso bwinobwino kuti nafenso tikamapita pa ground tikauza anthu chamo kuti ayenda bwanji chifukwa atha ukatifunsa mafunso amenewo ziko zikomo kwambiri sindinalitsatire bwinobwino funso limenelo nkhani yake ndiyoti ngati munthu adalembetsa kale ukwati kwa DC ifeyo tatenga marecords ochoka kwa DC makamaka ochoka kwa registrar general chipanda amene akuyimiranso a DC onse amayimira nde marecords aja mwayika pamodzi kuti zonse zikhale kuti zili mtimake komabe tidafuna anthu amene anamanga ukwatiwo kuti abwere pankutheka kuti anthu anamanga ukwati marecords alipo koma mkati mwa ndime anthu adagawanapo zida ndiye kuti tidzafunabe kuti anthu abwere kuti yes record ndi yanga ndipo ndinamangadi ukwati uwu ndilembeni mkaziyo ndakali naye kapena palibe chimene chinachitika kutotheka ngati mwa ndime wina anamwalira mmodzi mwa mapartners nde tidzafunabe kuti anthu amene anamanga ukwati abwere achite avail themselves to NRB kuti tilembe ukwati wawo kuti udakalipo monga mmene marecords tatengera koma marecords atipatsira ndipo akadatipatsirabe makanso mwina sanamalize koma tikutenga ndithu kuti tikhale ndi ndondomeko yonse ya dziko lino la Malawi kuti tidzike mu system kuti maukwati aziyenda bwino. Chabwino ndathokoza timvenso kuchokera kwa Malawi apa atolankhani athu ali pa line ndiyambe ndithu ndi Fales ku Nkhatabe Fales Ntambo kutinso amve kuchokera kwa Malawi. Wadzuka bwanji Fales? Ndadzuka bwino kainiwo kumene. Ndadzuka bwino ndikulolo yankhule ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Ine kunoko ndi Malawi mmodzi amene akuti ndi ndani. Kuziweni. Ine ndi Fred Nkata. Mwina taona kuti bunge la maukwati ndo kuta kama mangidwa mali kupumzika. Boma mwina mtuwapo cha amwina nkani ya lamukolo ndi zoti la chilendo la kodi nthawi se masiwa kuti munthu ukwati ukachitika kutchaliki mwina utsetsa kwa DC rapopo mutenga certificate basi muli nayo kwa panopa pota kuti zimenezo mwina nzosakwana wena pachitike tatu lekuti tiona kuti panofandirene kuti kwa ineyo ndikuona ngati ukwati mwina kwa mketi kasi malamulo kuti atubiri mwakondana mukhali modzi mwina masatifiketi kama mfunika zikavuta kuti ana mufunamo koma ngati zikufuna zose zikuenda bwino inde kulori zosezo kwatimene zopanda ntchito koma nanga sizimadza mwayambana mapita kodi ukwati wanoona kodi munacho kuti ndovomerezeka koma ndikhuva kuti oswe ifala anthu aposa ose mmoja abwino kuti certificate kakulibe koma nanga sindi malamulo kama bila sisi bomba likiwa zote kutoka ndota sasa zajani tibelo. Alright, ziko mbili pena mimi ndimene ndachezera ndi masana na ziko ndathokoza kwambiri Fales kaendi tsiku lopambana.
Fuladira paliso mafunso ena pa tsamba lathu la Facebook anthu akufunsa apa kuti kodi license imene chiphaso chimenechi cha anthu akabwera kudzalembetsa chizipangidwa renew zizifunika kuti mwina pakatha zaka 5 zaka 10 anthu adzipitanso kukapanga renew kuti ayi ukwati uja udakalipo chiphaso chija chipange renew kapena ukachitenga wachitenga basi. Funso lina ndithu lofunikira limene zikomo kwambiri ndikuti pamenepa pali nkhani ziwiri tili ndi certificate ya ukwati, marriage certificate imeneyi munthu akatenga basi ndi kamodzi. Ukwati munthu umamangitsa kamodzi ndipo ukatenga certificate ija watenga basi ndi certificate yako mpaka kalekale. Koma mwina funso lomwelo likukhudza za license ya malo omangira ukwati kapenanso abusa omangitsa ukwati. Ndinene kuti NRB lamulo likutchula za malo omangitsa ukwati kuti tiapange license, koma lamulo lomwelo pa section 5 likukamba zokuti NRB kuyenera kutulutsa list yovomerezeka ya anthu omanga maukwati. So as NRB tufuna tichite lobe kuti angakhalenso omanga ukwati azikhala ndi license imeneyi izakhala ndithu ndi nthawi. Tikhala tichita ma consultations ndi onse okhudzidwa. License ya malo ilikale ndi nthawi, komanso license ya munthu omanga ukwati ikuyenanso ikhale ndi nthawi, izikhala renewed ikatha nthawi imeneyo. Munthu kungaterekezeka tigwirizana za chaka chimodzi chaka china chilichonse munthu amene akumanga maukwati azichita renew license yake, kapena chaka china chilichonse malo omangitsirako maukwati azichita renew license yake. Tufuna tizipange za makono osati kuti NRB aziyenda chani kumapita pa internet website ya NRB anthu ndikumapanga marenew ikenako kumatusa list yokuti anthu awanda amene akuvomerezeka kuti amange maukwati. Chabwino mwinaso funso lina nkhani inaso yakundonera kuti koma inuyo ngati NRB muli ndi capacity yogwira ntchito funa ntchito ikuoneka kuti ndi yayikulu ndithu. Anthu akumayima kale akhala kuyima kale mmezere kuti apeze chiphaso chaunzika. Apa tikufunanso kuti ena oti mwina ali madera osiyanasiyana abwere adzalembetse maukwati awo kuti athe kukhala ovomerezeka malingana ndi system imene imaka amene mwina anachita maukwati awo oti osati kwa registrar kunalibe. Capacity yanu yogwirira ntchito imeneyi ilipo, komanso munakamba zoti even anthu ena amene anamanga kuyenerabe kubwera onsewa adzifikira kuti kapena mmaderamo mukhazikitse ndondomeko zotani kuti anthu ntchito zimene zazipeze mosavuta. Mafunso abwino kwambiri. Ndifotokoze kuti kuchedwa kwa kuprinta ma ID posachedwa apa ikhala mbiri yakale chifukwa makina ofunikira kuti tizipansindikizira ma ID alikale athala pang'ono kuti afike mdziko muno, ndipo nkhani imeneyi tikhala titatseka nkhani. Ndimafunanso amalawi adziwe kuti boma linavomereza kuti NRB ichite double anthu ogwira ntchito ngati if not triple, kuchoka kandi pa 200 kufika pa 800 or somewhere about that anthu. Ndipo functional review inachitika, establishment warrant was issued, ndipo izizi posachedwa apa NRB ngati angatilole tikhala tili kulemba anthu kuti azigwira ntchito. NRB ili ndi maofesi mboma lina lililonse mdziko muno, patingoti console ina iliyonse NRB kuli maofesi ake, ndipo tili ndi maofficers kumene koko. Chabwino Komanso akatilola kuti tilembe anthu ntchito mwati mwina muli monse mukhala ofisi imodzi kapena ofisi ziwiri za NRB. So mukhoza kuona kuti nkhani ya capacity si nkhani. Ndinafotokozanso kuti tikufuna kuti panopo inuyo mukapita pa website ya NRB mutha kuona kuti chiphaso chanu chaunzika chili pa level yanji, ndipo mutani kuti muchitenge mutha kuzipeza pa website. Chabwino Modzi nkhani yopanga register anthu mipingo
kapena kupanga register anthu omanga maukwati tikhoza kuziponya pa website pa kuti anthu azipanga zimenezi zipa website. Ifeyo tizingotenga maofisa anthu aku district akayendere malo amene akumanga maukwati tikatero tamaliza. So zinthu zikupita zamakono sikuti nthawi zonse officer akhale pamene popo titha kumapanga zinthu ngakhale tili kulilongwe koma kumapanga dilu ndi akuchitika. Mwina mwamphindi imodzi kuti ngomaliza nanu tisanapite kwa mkandawire kuti nawonso amalize zimene zizi mwina kupita chisogolo munganene kuti zili ndi phindu lotani komanso mwina mwachangu mwamphindi imodzi momwemo ngati mungakwanitse mutatiyankhirako ena papa afunsanso kuti kodi ndiye kuti kwa amene sapanga register kuti sabwera nkudzayika mukaundula tinene kuti amene wawa banja palibe. Malamulo ukwati wina uliwonse ukuyenera kuti umangidwe motsata ndondomeko yake komanso tikaumanga ukwati tiuchite register tiulembe kuti ukhale msystem. Zili ndi ubwino waukulu kwambiri chifukwa ngati dziko tidzakhala ndi imene pa Chingerezi timati family tree tidzakhala tikudziwa kuti apa panali afulatira awawa anabereka ana awa afulatira adakwatira uje atakwatira uje anabereka mwana ana atatu uyu anakwatiwa ndi uyu anakwatiwa ndi uyu ndikuti tidzalondoloza fuko lathu la Malawi mosavuta mwa bwinobwino. Mafamily tree amathandiza pamene mukulondoloza tingoyerekeza nkhani za ufumu pamene mukulondoloza nkhani zimene mufuna kuthandiza mawanja tingoyerekeza tufuna tipereke kwa mavuto kwa mwati zidzatigwera ndiye tufuna tithandize mawanja osati anthu koma mawanja ndiye tingati anthu mwalumikizitsa mu system zitakhala zophweka kudziwa mbiri ya anthu amene ali pa mabanja ndi mawanja komanso muzidziwa kuti awa ndi fuko limodzi awawa awa ndi afulatira ndi fuko limodzi ndeni tathandize tikathandiza uyu tathandiza fuko lonseli la afulatira ndizofunikira ndi tukhala ndi family tree maiko anzathu ngati India ndi family tree yomwe amayitsatira bwino kwambiri. Ifenso ku Malawi tifuna tayesera kupanga zimenezi kuti anthu athu tizalondoloza pasavuta. Chabwino mkandawire ndemanga yanu yomaliza mpulogalamu yathu pa nkhani yomwe tikukambirana leroyi ndi otani? Mmene ndanenera kale kuti kunkhala masintha amene dziko lapansi lizikira makwatiro athuwa akunkhala masintha kuti tizilembetsa kulingana ndi mwambo kulingana ndi kumpingo komanso kulingana ndi kwa DC. Koma chimene tamva lerolo tinena kuti ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri ifunika wani anthu tazere zinthuzi kuziyankhulo kwawo ndi ntchito chachikulu. Tamvanso kuti capacity kwanza trena binga kana kuti nakuti aiza kazi kale komabe panopa kudoga capacity yo ndocheperako kwambiri. Ndeti kapage botani kuti chonsefe tigwizane nawo anzake ACB NRB kuti kutenga kuti kwafikira wina aliyense. Chachitatu tinena kuti mbasensiwa ndakhala nena kuti tizachita linyu amene azalembese maukwati linyuoyo wina tizakhale pa institution yeserenga tanzathu ali Livingstone Synod tikapatsa kuti ali ndi Trustees Incorporation Act